lina vele ngiyakwazi ukuthi in denial like serious guys. Impilo yabona, impilo nje into ezigadele empilweni into ezingathi ngezimbili noma ezintathu. Okokuqala ukuchamisana. Ayikho nje into edlula ukuchamisana emhlabeni. Abantu bayaphila bengenamali noma bengaze besokole njani, but ukuchamisana number 1. Chamisa umuntu kachanyiswe. Oqala nje uthi ukwazi ukuhamba uphume phandle yenza imali imali ukuchamile. Ukureleasile nje chama. Okay. Sesihlangana futhi kuyanini. Yes. Wahlangana ring again. Lamuhla sibe edition okuchamisa omama. Hey Nkosi yami. Amakhelwane badlula. Kule edition yokuchamisa omama nje. Yes. Ngoba balade ngathi ngenze ivideo kodwa thina manje olokozaneni uthini ngathi abenzama ukuvala ukuthi bangabonakali. Kodwa manje thina obaba uthini ngathi ngoba lathi siyakufuna ukulokhuza. Guys. Ngoba lathi cause ngeke ngisabuyela emuva. Ngoba sengiqelile and ngeke ngisabuyela emuva. Kodwa manje uplug omama thina obaba uzasiplugane no right obaba. Sendibuyele le plug and okay. So nazi istyle ezingu5 ezichamisa omama. Very fast. Xa uthi mina umama wami bantu hey like uyachuthula. It's not like ngobaba bodwa abathatha isikhathi ukuthi bachama. Bakhona abanye umama abathatha isikhathi ukuthi baze umuntu azachame sebele. Yes. So ngiphathele istyle ezingu5. Yabona lesenza tshela khona kusaqala favorite yami. It's my favorite. So esaqala yabona nxalile side to side and side by side. Omnye seceleni lapho omnye seceleni likhangelene so bese likopelana umfazi unyawo lomfazi lolo olunyelwa ngikhona mele luhambe ngaphansi kwababa olunye luhambe phezulu kwakhe eqolo lakhe lapha. Yes. And istyle lesiyana asifuna umuntu otatazelayo hayi sifuna uchaye slowly yabona like ngani rhythm so yabo chaye slowly so kamnandi ungayitatazeli ungayijahi into yangikhona zichayele slowly uyazi liyazizwa so li connecta so nalisazi style lesiyana liyazizwa li connecta and uthi lehlukane khona lapho hayi uyabanzima Nkosi yami. Simnandi style lesiyana ke nditshela. Esesibili siyafana nalesiyana nathi esithanda ukusikhuluma but missionary. Hayi. Siya enjoy emhlabeni. Hayi siya enjoy chef. Yabona missionary yona ile kazathi. Missionary blind guys. Likuthi lina nje licabangela kubi. Lithi wathintini ngayo but missionary liyabe liseduze futhi khona ukukhanya ukuthi yes khona ukukhanya ukuthi liyabe liseduze ziyafana lezidala lezana ezabo abantu but then bese kubuya SS3 woman on top. Uyabona woman on top konkhanya ukuthi umama uyabe feel ukuthi nguye o in charge. Nguye o in charge so aphinde lapha akubambe uyenza ngathi upause eziduzule uzibona uzuze umuntu lo possessed noma kanjani but yabengeke possessed khona okukhanya ukuthi nguye o in charge like uya control lithini manini 2 minutes sengadluleli khona ukuthi ucontrola nandi. Ngicela like li subscribe lishare abangani beniqeda lapho li comment ne. Yes, lishare ama topics elifuna ukuthi sikhulume ngawo. Lingakhohlwa khona lokho ngoba hey nxa lingangikhuthazanga Nkosi yami. Isikhathi sana uyabe unguye ucontrola i-joystick kanti ukuthi uyabe efuna ingene okunganani phakathi kwakhe. So vele uyabe eyazi nama angle omele awachaye esikhathi phezulu kwakho lapha isikhathi emuva so uyabe wazi ama angle omele awachaye so vele iwoman on top.
woman on top. Zama i-woman on top but umyekele abe nguye olidayo. Ungafuni ukuthatha phezulu ube ngumcontrolayo futhi. Hayi, umyekele azicontrolele yena.